Lainu hi cu kan van a chia tuk. Kan ngakchia tein kan nu le kan pa nih nute chuak ko thingphurtu in kan ti. Cacawn ding ummi vialte hi pa lawng te nih cawnter a si i nu paoh cu inn ah nu le pa rian bawm hna u kan ti. Kan hong nungak kan hong upa deuh i va kan ngeih ah le kan vale nih lo kal hmanh ah kal pah sei an kan phorter tlun pah sei an kan phorter anmah cu an lawng tein an kal. Inn kan phan i rawl an kan chumter rih anmah cu an i din. Vok rawl an kan pekter, ar rawl an kan pekter. Kan hni thur, kan thil a thur ah le naa hrilh hnawm tuk an kan ti. A cu lawng cu si rih lo. Khua i hruainak zong Khrihfabu i hruainak zongah nu a zaza ve komi zong Khrihfabu hruaitu ah an thim duh hna lo. Khuabawi zong ah an thim duh hna lo. Nu hi cu kan van a chia tuk. Ziah ma ti cun bia cun a chim. Lainu a simi lak zongah rengsang sang a simi an tampi ko ṭung. Doctor zong an tam. Sayamah ci zong a ṭuanmi tampi an um ko. Thil a ti khomi cu aho paoh upatnak zong kan in pek hna le kan in ṭihzah ko ṭung hna. Ram ningpi kan chim zong kan ram ah methlaknak nawl zong nan ngei ve ko ṭung. Nu nan si ai pet tiah nehsawhnak zeihmanh a um lo. Ei cu man a chim. Lainu pastor zong an tampi ve ko i reverend pek zong an duh hna lo. Nu i mitsur hang pek cu kan duh lo ti hna zong an ti. Mah pawl vialte hi ka hun ruah tikhin kan thin bak hi hung tuk. A taktak ngai lo ahcun Lai rian a ṭuantu Khrihfabu ṭhanchonak a tuahtu hi nu kan si. Pa nih hin nu lo nan um kho lo, nu lo zong rian nan ṭuan kho lo. Azia cuticun na chim, nu zong pa lo in nan um khawh ve ṭung lo. Cucaah cun kan dihlak in kan theih a haumi cu nu zong pa zong kan si ah kanmah le kan thil ti khawhnak paoh hi Pathian caah siseh kan ram caah siseh i hman i i zuam i mah i hmantlak kan si paoh ahcun kan ram nih nu he pa he hmunkhat ah ṭanṭi cu a kan herh ko. Cawleng pakhatnak hi kan dawh tikah khin caw pakhat lawng nih a dawh ahcun lamthlang ah a pial lengmang. Cucaah cun cawleng a dawktu ah hin khattelei ah nu, khattelei ah pa cuti in kan dawh lo a si ahcun kan cawleng zong a pial la. Cun biathu u khi nan theih ko cu teh. A phu um, amah um, a phu le mah ai ton tik lawng ah he mei ceu a chuah cu. Kan Lairam kan ceuter khawhnak hnga ding caah cun a phu he amah he kan ṭanṭi a herh. Cucaah cun Laimi nih nu nan kan nehsawh, pa nih na zei ah nan kan rel lo ti i el lengmang ti loin kan ram ca tu ah hin nu he pa he hmunkhat te ah um usih law i daw hna usih law Pathian nih a kan sermi nu le pa kan i dawt ahhin cun a nuam dan cu atu nan van hmuh dingmi hi a si ko. Susui zei thlen na tuah? Ei ka ṭa ka um ko. Na ei cang ma? Ei ka ei rih lo hi rak kan leng. Na nu le na pa tah lo ah an kal. Cu tluk ka van ṭhat cu dah. Zei hme van ṭhat awk cu mi? Ei Susui, nangmah sinah pe biathli te chim ding kan ngei cu. Ram hmanh. Ei ka ta ka tla ka liang cu tawng ha. Ra ko ah. Hung ri hmanh. Ka ta an chim na duhmi tu cu chim ko. Susui, nan inn hmai pangpar te khi ṭaw ka duh tuk le ka ṭo kho hnga ma? Ei ka ṭa na chim duhmi bak hi pakhat hmanh kaa fiang lo. A piat lo lo in kaan chimh lai. Rangtum kaa ngeih, vainam kaa ngeih, lei kaa ngeih, kaan sah. Ei ka ṭa na mi sah dan pi bak cu ei thinphang si. Na ka duh le duh lo kha chim ko, rian rak tein. Kan duh bak lo in ti ning law keimah ca zongah poi tuk lai nangmah ca zongah poi tuk lai i ka ṭah i duh ko si. He. A nuamh ning hi sisi ka ṭang susui.